Nuamsa mahmah hang ei. Tuni a ni siangtho hong pia i Topa'n minthanna tang ta hen. Nitaklam nupite bang an huan hun ding ahi zongin ah, nungakte a dingin bel bang hih hun ahi tam maw? Ihmut hun ahi dia. Hi deuh sam lo. In ah nupite a dingin an huan hun ding hi. Papite a ding bangin ah, kisil hun, vai hun hi kha ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah nitak ci lo, khangno hun ci lo in ah, i pai kimcing teng pen Pasian i lungdamna hi cih ngen nuam hi hang. I Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni a i kikupkhop ding, i thulu ding ka deih pen Topa'n deih. Topa'n deih cih tuni in ah, thulu guan nuam hi ing. Lai Siangtho Lai Siangtho thuhilhna maw, thuhilhsia, hilhciante ah thuhilhsia ci vak in ah, hih lai-ah thuhilhna in ah, a lian 11, a neu 9-na en dih ni leh. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hihnop peuhpeuh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Sawmna hong simsuak vet ning ei leh. Note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun sung uh sauvei lo ding hi. Na khangno hun sung uh sauvei lo ding hi ci. Tua ahih manin ah kilunggimsak lo ding, na ut bangbang uh hih ding hi uh teh. Pasian i thu vaikhak ahih manin ah, tuni in ah Pasian i gen ahih manin ah, Lai Siangtho i hong vaikhak ahih manin ah, tuni in ah i hihna bangbang ah tuni in Topa'n thu hong khen ding cih nambat khat ah phawk ni in ah, ahi hang Topa'n deih cih ngen masa ding hi hang. Hai le thu ngen ni. Topa Pasian, tuni in ah na tate nangmah in nong deih a, na tate hih theihna khempeuh nong deih a, na tate nangmah bia ding le Topa na inn sung na anglim ah khawl dingin nong deih manin ka lung uh a dam hi. Na minthanna le na vangliatna tuni in mimal kim khat ciat tungah hong tungsak inla, hong pai lam sangin a ciah lamah nangma i thupha le na piak thuphate a ciahpih hisak inla, tuni in damlote damna tawh hong ciahsak inla, lunggim mite lungdamna tawh hong ciahsak inla, tuni in ah Topa sum kisam mite nangma i piak thupha, sum thupha tawh ciahsak kik ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa nangmah in hih hun le nite nangmah in hong vaihawmsak in, a hoih thupha nong piak manin ka lung uh a dam hi. Ka pulak ding na kammalte thupha hong piaksak in ci-in Jesu min suang thu ngen Pa Pasian. Amen. Khai le hih lai-ah Topa Jesu Jerusalem ah gualzo a hong lut ding tak ciangin ah, a kisin nai lo lano deih sese ahi. Mi i tuansa ahi lo lano. Bang deih ei ta? A kisin nai lo lano. Bang deih? Tua ahih manin ah Topa Jesu Jerusalem ah gualzo a hong lut ding tak ciangin ah, a kisin nai lo lano deih. Tua ahih manin ah ute naute, i nuntakna sungah na kisin nai hiam? Topa deih a kisin nai lo na hi kha hiam cih tuni in ah kiphawksak nuam lai hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah nungzuite nih sawl in ah, hua khua ah va pai unla, lano kikhih om ding ahih manin ah, pai unla va la un. Mite in hong dot tak ciangin ah, bang ding, koi-ah na zat ding uh hiam cih hong dot tak ciangin ah, Topa'n deih ci un ci. Bang ci ding? Tua ahih manin ah hih lano pen kuama i tuan nai loh, kuama i sin nai loh, a phengphia lano ahi ve. A thumang lo lano. Sakol nungzui ngeite in thei ni in ah, Sakol nung i zuih tak ciangin ah a kisin nai lote pen lauhuai mahmah ahi ve. Vitsang pek ding khong pen i kigin kul. Tua ahih manin ah sakol nung, sakol a kisin tungte pen zong gilo, van pua ngei lo ahih manin ah gilo ahi ve. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah tua lano pen kisin nai lo ahih manin ah keiman deih ing ci-in ah nungzuite lasak hi. A inntekte in ah bang ding ci nei vuam? Kuan hong lasak hiam a cih tak ciang Topa'n deih ci un ci. Khatvei Tedim ah thungen vak kawikawi khat om hi in ah, sai a pai kawikawi. Sai a pai tak ciang a puan hoih a deih peuhpeuh la in ah, hei, bang dia puan la na hiam a cih leh Topa'n deih ci sai. Tuate pawl bel pa lo. Mi sai khawng a va pai dingin ah, na la dingin Topa'n deih cih bang tuate kingah lo. Ahi hanga Topa'n a deih pen a kisin nai lo lano. Tua ahih manin ah mi khatpeuh in hong dot tak ciangin ah bang ding ci na hiam hong cih tak ciang Topa'n deih ci ding. Bang ci ding? Topa'n deih na kici ngeingai vo guai. Topa'n deih. Tuni-a Topa'n a deih pen khangno nuntakna ahi. Khat le khat na ki-en unla Topa'n hong deih hi na ci unla na kibeng keuhkeuh vo leh. Tua ahih manin ah hih lano pen kuaman zong sin nai lo, kuamah zong tuang nai lo, a neiten zong bangci ding hiam, khih phitphet a a koih lai pen Topa Jesu in mataya mu tawh Topa'n deih ci-a lasak. Tulai bang leng tayang suai ding, tua ci tua peuhmah nambat tua zah, neihsa phal lo a na lak leh tua zah khawng ci ding hi ve. Ahi hanga Topa'n deih, a neite pau kilkel lo. Topa'n deih hi mawk ahi ve. Ute naute, tuni-in ah nang sungah Pasian in a deih bang hiam cih leh, na khangno nuntak sunga Pasian sungah kipia a, na kha nuntakna, na thahat lai-a na zatna pen Topa'n deih hi. I Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah a kisin nai lo lano a thahat pen Topa Jesu in deih ahi ve. Bang hanga a thahat a kisin nai lo, a phengphia pen Topa Jesu in deih hiam cih leh, tuni-in amah pen kuamah tuang nai loin dualdap lo cihna hi. I khangno hun sungah maw, nai khawng lap zo loin i dualdapdap leh Jesu deih hi lo kha ding hi hang. Jesu pai nadinga Jesu a tuannopna lano bang lo kha ding hi hang cih tuni-in ah hong en nuam ing. Ahi hangin ah nang sungah, nang tungah Jesu hong tuang ding hi lo a, Jesu na tuansak sawm le bel khoh lo ding hi teh. Ahi hangin ah Jesu hong piak Kha Siangtho na sungah tengsak in cih tuni-in ah hong en nuam ing. I Topa'n minthanna tang ta hen. Tun na tel ta hi a na kici vo leh. Tua ahih manin ah ute naute, i nuntakna sungah i khangno lai, i thatang hat lai, i phengphiat lai, i khuak hat lai pen Topa'n deih hi mawk ahi. Pasian nasem ding na kipiak nop hun pen na khangno lai hi ta hen. Kum 60 khawng pha in ah a hih theih nawn loh khit ciang pai duamduam in, mite in bangci ding hiam, hong nuihsan ding ahih ciang Topa'n deih kici thei nawn lo. Bang hiam cih leh tua pen Pasian sungah a hih theih nading mahmah om nawn lo ahih manin Pasian sungah kipia ci. Topa'n a deih pen na khangno hun lai hi. Na thahat lai, na phengphiat lai, na mitte vak kikkek in ah, na mitte in khua a muh lai pen Topa'n deih hi mawk ahi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin ute naute, tuni-a hih lano a phengphia pen Topa Jesu in bang hang deih? Aman zualsak ding. Amah tuang ding, aman zualsak ding. A neite in bang hanga nang ka lano uh la na hiam a cih tak ciangin Topa'n deih. Dalam tumpa zong Topa'n deih. Bass tumpa zong Topa'n deih. Ya, sangte mare, sangte zong Topa'n deih. Pamung zong Topa'n deih. Khangno mahmah la hi mawk ahi mah bang. Amah bel kipapi sang, ei khawng hi theina kha peuh cihcih mah a pau la pen tua pen. Tua lano a kikaih ding cianga bang hanga nang Topa, ka lano uh la na hiam? Pasian laksak, Jesu laksak ahih lam thei lo ahih cianga paulap zong kei ah pamungte innkuan. A nu man mahmah in, nang duamduam mahmah teh, na tum mahmah ciang, khangno sai kei lua teh, kici kei. Tua pen innteekte nih ahi. Innteekte nupa. Ahi hanga Pa Mung in bang ci hiam cih leh, kei ka tum ciang khangno mahmah lai, Topa'n deih hi, a cih tak ciangin a pai thei, tum thei hi mawk ahi. Paulap khawng hong zongzong dingin kei ka khut zong pai kei le tama sep tawh, tua ci, tua ci peuh hong ci mawkmawk leh, Pasian deihna a lawhcing ding hia? Lawhcing lo ding. Topa'n deih cih a tel tak ciangin a tum hi. Tua ahih manin ah khangno mahmah lai. Mangkangte in ah khangno hun pen kum 50 ciang a ciamteh. Ahi hang ei Zomite in ah khangno hun pen kum 30 a a beisa. Nunga Sia Suan Tang pai in ah, hua Holiday Villa ah tung ahih ciangin hong pai suk o Sia Khual Tawng ci-in kei zong va pai. Ka Khuado ni uh tawh kituak sese ahih ciangin, tua leh Khuado pen ei zong ki-ut. I khua i tui Khuado khatvei zong Kawlpi ah kihel nai lo ut. Ahi hangin thu ngen in ah, ka thungetna sungah Topa'n bang ci hopih mawk hiam cih leh, ka tapa aw, Pasian lawmte tawh, Pasian zat mite tawh na kikholh ding pen hun khatvei bek om ding a, ahi zongin ah na Khuado pen hong om kikkik ding hi. Pasian hopihna ka zak tak ciang Sia Suan Tang kiang pai suk vilvel ka hi. Khuado zong pai man nawn lo. Ute naute, tuni leitungah Topa'n a deih bang kikhawm ding, an kikumna khawngah pai daldal. Kikhawm ding, lawmte khawng tawh sai khawngah kimu daldal cih pen Topa deihna hi lo hi cih na phawk ding thupi sa ing. I Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah kikhop, an nek kikhop, tutkhop, holim sangin Pasian biakinn a thulungngaih a tel zaw ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Ahi hang tuni a tukhawm khawng na om khak uh leh na kisuang kon la maw, i thulu tawh kizawi tawn ding a kong ngenna hi. Tua ahih manin ah ute naute, Topa Jesu in a deih lano kikai in ah amah Jerusalem ah gualzawhna tawh lut hi. Tua ahih manin Topa Jesu in a deih pen nang hi a, gualzawhna tawh vantung gamah lut khawmin amah tawh nungta khawm dingin Topa'n hong deih hi. I Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah, i Lai Siangtho ah paisuk ni in ah, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na ut bangbang in. Nuam taktak ahi ve. Hih a nuai lam teng bel en lo ding in ah, hih a tung lam teng khempeuh en ding. Nuam taktak in. Na khangnona uh nuamsa unla, na ut bangbang un ngamta un. Na ut bangbang un ngamta un. Hi mawk ahi. Ut bangbang a ngamta ding. Ahi hang ni tawp ni thu hong kikhen lam phawk ngeingai un ci ahih manin ah, tuni in ah, tua thu ah paisuk ding hi hang. Tuni a na khangno nuntakna pen nang bangin zang cih nang le nang question na kidong inla, bangin zang, mi khawn pen keima hong dotna le Pasian hong dotna hi henla, a phi ding pen nang i phi ci ni in ah, mi khawn hong dong pen Pasian le hih lai-ah sermon tung panin ci ni in. Na khangnona pen bang a zang? Na hun pen bang a zang? Lumlum lel maw? Ahih kei leh phone en en lel maw? Hih pa zong a tua ci hang, hih nu zong a tua ci hang, a tua ci hi, a tua ci hi, ci a Facebook tu laitak a Facebook sungte ah khinkhin lel a tua tawh na hun beisak maw? Ahih kei leh na nuntakna pen zu le sa paktatna tawh beisak maw cih hih lai-ah thukhenna om ding hi. Kha leh nihna i ngen nopna Samson i nuntakna gen nuam hi hang. Samson in ah a nuntakna pen hong piankhiat tak ciangin ah Israel mite hunkhia ding le, bangci dia hung dingin ah Pasian in a piansak hi a. Ahi zongin ah hih Samson pen Pasian i piansakna tawh hong kilehbulh in ah Philistine mite lawm ngai thei lo ding, milim biate lawm ngai thei lo ding, thu um lo mite lawmngai thei lo ding cih Pasian thukham ahi hi. Tua ahih manin ah Samson in ah a zi Delilah a muh tak ciangin ah, a zi hi kei, a lawmnu Delilah a muh tak ciangin ah hoihsa lua, ngaihbangsa lua, it lua hi mai ve. Mangte na bang ci hiam cih leh, love is blind ci in ah, itna pen a mittaw hi. Kawlte na bang ci hiam cih leh, အချစ်ဆိုတာ မျက်စိကန်းတယ်. Itna i cih pen a mittaw hi. Ahi hanga Kawlte in paunak khat ah bang ci leuleu hiam cih leh, အချစ်ဆိုတာ အရေပြားပေါ်မှာပဲ ရှိတယ်. Den ciang pai toto ni. အချစ်ဆိုတာ အရေပြားပေါ်မှာပဲ ရှိတယ်. Mihingte hoihna pen vun pualamah om hi ci in ah Kawlte in na ngen ahi ve, Kawlte paunak. Samson in a zi, a lawmnu Delilah hoihsa lua ahih manin Pasian thukham teng khempeuh palsat in ah Philistine gamah thu um lote kiangah hong pai hi. Tua ahih manin ah Samson pen hat lua ahih manin ah, hong kipan ta, hong kipan to. Tua khit tak ciangin ah Samson in suai semsem, suai semsem. Nungak le tangvalte i omkhop ciang zong bangci dia, kimumu leng kisuai semsem, kimumu kei leng kiphawk nawn lo, kimumu kei leng kihose lo cih dan a om hi ve maw. I lawm ngaih ciang. Tua mah banga Samson in mumu ahih tak cianga it semsem. A khat in zong aw nem ngun no khawng tawh na ho ven cin, Ngaihno aw, nang kong muh tak ciangin ah, ningzuk kilup bang cia khawng na cici. Tua dana le kamsiam na paihpaih. Samson in a tua teng, a kamsiam teng um um e. Dena Kawlte na အချစ်ဆိုတာ အရေပြားပေါ်မှာပဲ ရှိတယ်. Tua ahih tak cianga itna pen vun pualamah om hi ci in ah, Kawlte na vun tungah om hi ci in ah a na ngen mah bangin ah, a puatham teng, a sunga phatna ahi lo teng pen Samson in na um lua. Tua ahih tak cianga Samson pai, khatvei pai, a awkhum za, nihvei pai, awkhum za, thumvei pai za, livei pai za, ngavei pai, khen zo nawn lo. Tua hi leh, U Samson aw, na hatna pen bang hiam ci in ah a ngen tak ciang, a ka hatna pen bangmah hi kei, tua dan, tua dan. Thumveina hong tung ta. U Samson aw, na hatna pen bang hiam? Ka sam teng siam tawh hong ngan khawm lecin ka hatna teng bei ding hi. A thusim kipholak ta. A thusim teng hong paipai ta, hong paipai ta. A tawpna ah ka sam hong tan lecin, ka sam tungah Pasian in kei pen ka neu a kipanin ah vangliatna hong pia ahih manin ah ka sam om nawn kei leh ka hatna bei ding hi. Tuni-in ah khangnote kong gen nop thu, Pasian in na khangno lai hun, na hat lai hun deih ahi. Na khangno hun lai teng mah Pasian in ah hatna hong pia, ngaihsutna hong pia, hihzawhna hong pia, matutna hong pia hi. Tua ahih manin ah na khangno hun sungin ah na sep bangbang Pasian tawh tonin sem in cih tuni-in ah hong gen nuam hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, na khangnona pen lawmngaih hun tawh a bei ding hi lo a, na khangno hun pen lawm ngaingai in kikhen, kikhen, kikhen kik tawh a bei ding hi lo a, na khangnona pen citaktakin zang in cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah ute naute, hih lai munah i ngen tak ciangin ah tuni-a na khangno hun pen Pasian vangliatna a kimu dingin Pasian in deih a, Pasian minthanna a kilang dingin Pasian in deih hi. Tua ahih manin ute naute, na khangnona pen Samson bangin ah tukpih in mite bawlsiatin na om kha hiam? Ute naute, Samson nuntakna i ngaihsut tak ciangin numei hoih loh khat tawh a khangno hun sung Pasian in a piak thahatna teng bei hi. Humpi sahangte kambal zan in ah, balkham in ah a thahatpa pen Samson in ah numei hoih khat tungah pia hi. Paisuk kik ni. Sawmna, note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun sung uh sauvei lo ding hi. na khangno hun sung uh sau vei lo ding hi. I naupang hun pen kum 3 panin ah, i nu sung pan i suah panin ah kum 16 hi a, kum 16 panin 18 kikal teng pen i laklawh laitak hi. I khangno hun hong kipat pen 18 panin ah khangno hun kiciamteh hi. Ahi zongin ah khangno a cih tak ciangin ah Lai Siangtho in a ngen pen a kum ngen lo a, kum 12 a tungsiah hi kha in ka um hi. Sia le pha khen thei in ah khangno hun sung i zat hun laitak ahi dingin ka um hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih lai munah i ngen nopna pen Joseph i nuntakna gen nuam hi a. Joseph in ah a nuntak sungin ah a nuntakna a khangno hun pen bang tawh zang hiam cih leh Israel mite hotkhiatna in zang hi. Tua ahih manin ute naute, na khangnona pen Pasian in deih ahih manin nang bang dingin zang na hiam? Na khangno hun sung pen bang dingin zang na hiam? Tua ahih manin ah Joseph in a khangno hun sung khempeuh thong sungah Pasian mah teelin, dum sungah Pasian mah teelin, mang hong mat tak ciangin ah a sanggamte in ah mangmanpa ci-in na gen uh hi. Ahi zongin ah hih Sam, sorry, hih Joseph in ah a khangno hun sungin ah Pasian mah nakpi takin teel hi. Tua ahih manin a sanggamte in dum sungah a khiat tak ciangin zong amah thanem lo hi. Sal dingin a kizuak tak ciangin zong amah thanem lo hi. Pasian na teel naknak leh tuni-in na hihna khempeuh ah Pasian mu ding cin a, a sia le a pha khentel thei ding hi teh. Ute naute, Joseph pen Potiphar inn sung hong tungin ah, Potiphar gam sung hong tungin ah, Potiphar i inn sung hong tun tak ciangin ah, galkap bupa i nasem khat hong suah tak ciangin ah, a mel pen hoih in Pasian maipha mu a, a sepna khempeuh ah ama pai hi ci ei. Ei a leh Pasian maipha i mu hia? Pasian maipha mu zo pen ki-om in um zo lo hi, um lo hi. Tua khit tak ciangin ah a tonu Potiphar galkap bupa zi in ah ngai hi ci. Hih mun hi kong ngen noppi. Joseph in ah nang lo ngal ka bupa in, ka siapa in na khempeuh hong ap a, ap loh dang hong nei lo hi. Ahi zongin nang bek hong ap lo hi ci Joseph in ngen ahi. Tua ahih manin ah ute naute, khangnote, pasal numeite, na lawm ngaihna vong sengkhaw nuam ing tua. Khat hong ngen pak ning. Ka kiten un ah ka lawmnu pen kei a dingin siangtho sitset cih pen keimah in ka tel hi. Ka kiten laitak un ah ka lawmnu pen siangtho hi cih ka theih nadingin ah bang bawl ka hiam cih leh, lupna tungah puankang dikdek phah in ah tua tungah a sianthona ciamteh ka hi. Tua pen bang pan a ka thei hiam cih leh, ka late a mopawi uh tak ciang a mopawi ni zan pen a sianthona uh tua banga kisit ahi. Tua banga sit in ah pahua kang sitset khat phah ka hi, ka lawmnu pen tua banga sit. Ahi zongin ah ka lawmnu pen keimah mah in tua tungah ka sit tak ciang keimah mah in thei hi. Tua pen koih sitset in a dang ngen nawn kei ni. In ah koih sitset in ah ka tate tungah ka thuhilh nading ci-in ah ka suitcase sungah khep sitset in teng hi. Tua pen ka lawmnu pen tua kum 30 pak hi-in ahi. Tua zah dong ciangah ka zi kikem. Khai le tuni-in ah tua ngen nawn to nawn kei ning. Joseph in ah a nuntakna khangno hun pen Topa'n deih ahih lam theih ahih man kikem hi. Nungakte, na lawm ngaihna ah na kep ding bangteng. Sermon na ah khatvei ka ngen pen bang om hiam cih leh, i pumpi tungah i kep zawh loh khempeuh teng pen guh nei lo hi ci ka hi. Bangteng hi a na um vua leh, khatna ah khuak, nihna ah mit, thumna ah lungtang, lina ah lei. Tua khit tak ciang ko pasalte a dingin ah khat pen i theihsak ciat ci ni e. Numeite in a tamzaw nei, khat sanga tamzaw. Kep, i kep zawh loh a tamzaw pen numeite in khat a a pua nei se. Tua pen pumpi tungah a kep hak penpen, Pasian deih pen kep dinga hong cih pen tua ahi ve. Khatna ah na lungtang kem ding, nihna ah na khuak kem ding, thumna ah na mit kem ding, lina ah na lei. Guh nei lo teng kep hak se ahi ve. A guh nei teng pen a zui hamham bek in ah, a guh nei lo teng i sawlsawlna, guh nei teng pai. I khe e leh guh a nei hia? Nei. I lu e leh guh nei. I lei in guh a nei hia guai? Bang e, nei e. I lei in guh nei lo. I khuak in guh nei lo. Guh nei lo teng inn pan na ngaihsun un la, na nui uh a zak leh inn pan na nui hiahhiah lel maw. Guh nei lo teng kep hak sese hi lam. I kep, i kep theih loh, i theng theih loh pen guh nei lo teng hi sese. Ka heh suak peuhmah. Tua ahih manin ah Joseph in ah, nang lo gal, ken hih tengah ukkhuan nei ing, khoihkhuan nei ing. Ahi zongin nang pen ka Topa in hong ap lo hi ci. Tua ahih ciangin ah ute naute, nungakte, na lawmngaihte tung na ap loh ding bang, no in thei lel nuteh tua. Khatvei ah Sia Suan Ta in ah, nungakte tangvalte kilensak lo ding, amau gia khat hong thu khin leh gia nih hong thu nuam ding hi. Nih hong thu khin vanglak leh amau a dan siam hi, nambat thum hong lut ding hi, ci ahi. Man hi ven. Tua ahih manin ah ute naute, hong bawlsia nuam tangval khat in nungakte hong en ning, tangvalte thusim tenpih dinga hong ngaihsun taktak khat in na pumpi sianthona pen hong khoih ngam lo ding hi. Bang hang hiam cih leh na pumpi sianthona pen ama adingin lam-en ahih manin nakpi takin kem in ci-in ah hong sawl zaw ding ahi. Tua ahih tak ciangin i zi taktak dingte kiang khawngah i pai ciangin kineh ngam lo, ki-excite kei. Kei zong khua lamah lawm zawl hel ngei. I zi taktak dingte i ngaihsutte pen nitaka, hua tua laitak khawngah zawl kihel lai ahih ciangin nitaka khuamui khit, khuamui khit, khuamui kipat ciangin kipai in kitung masa pen ahi. I lawm ngaih taktak ding, i zi taktak dinga i deih loh piante bel tua taktak dingte khit ciangin kiva pai in nai 9 khit khawngah kiphong in ciamnuih bawlna kinei ahi ve. Khut thah siangna kinei ahi ve. Tua ahih manin ah nungakte nakpi takin kikem. Na siangthona uh pen na pasal ading le Pasian ading bekin pia in cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua pen Pasian deihna hi. Mate sungah Pasian in a gawmsate kuamah in khen kei ta hen. Pasian tawh a kigawmsa, Pasian lungtang sungah a kikoihsa mi peuhmah kuamah in khen thei lo ding hi ci-in ah Topa Jesu in ngen ahi. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna pen na lawmpa adingin, na lawmpa adingin, na zi adingin tuni-in ah na siangthona pen na pia hiam? Nute khempeuh bel a man khin, papite a man khin ci ni. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna, i siangthona, bang hanga mi khawng tawh kimuang mawhmawh thei, bang hanga mi tawh ki-um mawhmawh thei i cih pen bang hiam cih leh, a nungak lai, a tangval lai a kikem zo lote a ki-um mawhmawh uh ahi ve. Tua pen mi khat tawh kiho le muangmawh a ngaisa, a nungak lai-a amah khat tawh kiho le tua ci tua ci hih pahpah. Tangvalte zong tua bangmah, a tangval lai-a a kiten khit cianga mi tawh kiho le ummawh pahpah i cihte pen amah zulhtat cih. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-a Topa i deih pen na khangno siangthona hi cih hong gen nuam ing. I Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah Joseph in ah tua Potiphar zi kiang panin ah paikhia in ah, ahih tak ciangin ah Joseph in ah tua danin ah a nusiat tak ciang, a puan suahkhia in a paikhiat tak ciangin ah Potiphar zi in hong buan hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah Joseph lamah Pasian pang ahih manin ah Potiphar zi in ah Pasian maipha mu ahih manin ah, Joseph in ah Pasian maipha mu ahih manin ah thukhente in thukhen zo lo hi. Tua ahih manin ute naute, Joseph pen a khangno nuntakna Pasian in deih ahih manin, Pasian lama a cihtakna pia ahih manin tuni-in ah Israel mite adingin ah suahtakna in piang a, Israel mite kial a tun tak ciangin ah nuntakna an a piapa le nuntakna tui a piapa le nuntakna mun a piapa suak hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ute naute, tuni-in tangvalte zong tua bangmah, nungak zukhamkham, nungak kunza duh, nungak tuibuk duh, khaini buk peuh, duh peuh na ngai kha uh hiam? Tua ahih manin ah Billy Graham in bang ci hiam cih leh, a khangno hun lai-a kikemte mah Pasian in zangto in ah a tawp dong, kung dong tung hi ci ahi. Tua ahih manin ah khangnote in zong na innsungpih ding numei na telsiam kul ahi ve. Ute naute, nang thu ngenngen in ah, huapa zong bang thu ngetnget deldal a le pongmawk a thadah man khawng a peuh hong cih kha, zi na neih khak ing lau. Tua ahih manin ah a khangno hun sungin ah Pasian sungah a kipia a kiphum mite Topa in a telsiam dingin tangvalte thupha hong pia ta hen. Na ut bangbangin zang ding ci hi. Na ut bangbangun, na ut bangbangun zang ding ci hi. Na utna peuhpeuh ah zong pai thei ci hi. Na ut bangbang uh zong ne thei, dawn thei ci hi. Ahi hangin ah hih lai-ah bang ci kiukiu hiam? Ni tawp ni tak ciangin ah na gamtatna bangun thu hong kikhen ding hi ci. Om liuleu se. Ute naute, tuni-in ah nute zong ngen nuam ing, pate zong ngen nuam ing. Na tate uh bangci gamtat cih thei ding. Ka ngen theih zel bang om hiam cih leh, inn sungah tate a pantah lo nu le pa a om leh ta that hi ci ka hi. Inn sungah nu le pa in tate Pasian thu tawh a pantah kei leh ta that. Paunak a lian 9 a neu 10na, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, siangthopa theihna in thumuhna hi. Tua ahih manin ah ute naute, i nuntak sungin ah a siangtho Topa na tate lampi na hilh leh, tuni-in na tate in ah a siangtho lampi mah hong thei ding hi. Ute naute, tuni-a Topa deih i cih pen bang hiam cih leh, a kisin nai lo lano bangin, na sin nai lo, lawm zong na ngaih ciangin ah na piak ngam lo, lawm zong na ngaih tak ciangin ah na muk tawh zong kiss ngam lo in ah, zong tawm ngam lo in ah na koih teng pen Pasian deih hi cih tuni-in ah ngen nuam hi hang. I Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah hih lano a kisin tungah, nai lo tungah bang hanga Jesu tuang nuam hiam cih leh, mite in a thang zat loh, mite in ah a thang kaih loh, mite in ah a thang van puaksak loh, mite in ah a thang khoih loh lano pen Jesu in deih ahi. Tua ahih manin ah nang pen tangvalte ut bangbanga kibawl numei na hih leh, nang tawh a kituak ciang mah ngah ding hi. Na nungak lai, na khangno lai, na khangno hun sung, nungak lai bek ci kei ni. Na khangno hun sungin ah lam in ah Topa bia in ah Pasian tungah tuni-in na khangnona pia in, Jesu tawh kikhawl in cih tuni-in ah ngen nuam hi hang. I Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-a na sep bangbang ni tawp ni ciang thu hong kikhen ding hi leh na en ngam tam? Tua na sep khempeuh, ute naute, a hun lap lote, Jesu in Calvary mual tungah singlamteh tung kilh khin hi. I Topa in minthanna tang ta hen. A sem nai lote zong a citak dingin Jesu in Calvary mual tungah na cihtak nadingin kilh ta hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah Topa Jesu in gualzawhna tawh lano tungtuangin Jerusalem a lut mah bangin na khangno hun sung khempeuh Jesu tawh gualzo a, Pasian tawh gualzo a, a citak pasal nei, a citak zi nei na hih ding tuni-in Topa in hong deih hi cih ngen nuam hi hang. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, la sung khat ah bang ci hiam cih leh, ka ဝမ်းခေါင်းအာ နား တငိုင်ငယ်ကို sun in lamlam, zan in lamlam ciang. Bang ei ta, nopci om lo, tua hi kei la, zan in lamlam ciang ningzu sawl hiam, aisa hong sawl hiam, bang dang hi lo, sianmang lam bang a pak hi. Bang dangin hong sawl hi lo, na nuntakna pen nang le nang in na kep theih Pasian phat in ah Topa sungah na nuntakna ap ap le lecin na khangno hihna kem zo ding hi teh cih tuni-in ah hong ngen nuam ing. Joseph in ah a khangno hihna pen kem paisuakin a kep zawh tawntung mah bangin tuni-in ah Joseph khangno nuntakna ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lano tung a kisin nai lo lano tungah Jesu Jerusalem ah gualzawhna ngah in ah a lut mah bangin tuni-in ah nang zong gualzawhna ngah in zi nei pasal nei ding na hi a, tua gualzawhna tawh tuni-in pianthakna ngah in ah vantungah a lut dingte na hi hi cih tuni-in ah hong ngen nuam ing. I Topa in minthanna tang ta hen. In ah, i vekpi in ah dingto in ah, worship teng ka